Helo, fi yw Steffan Cennydd a fi'n chwarae rhan Caleb yn Yr Amgueddfa. Helo, ni Roberts ydw i. Dwi'n chwarae Della yn Yr Amgueddfa. Ys ti'n gofio enw di na? Do, Ron. Pa mor dda i ni nabod cymeriadau'n gilydd? Della Howells. Beth lle wedi amdano Della? Dwi'n falus. Mae'n fenyw pwerus iawn, llwyddiannus, hyderus a trieiliad pert. O. OK, Caleb. Mae Caleb yn garedig, yn gariadus, yn fregus, braidd. Achos mae'n blentyn am ddifad a mae fe'n ar goll ti'n bach. Ym mha ffordd mae Della wedi newid. Mae wedi cael wardrobe newydd, sbon, i neis, bydde fi'n dweud. Neis, fan. A hefyd, yn wahanol i'r un gyntaf ble oedd pethau'n digwydd iddi, mae hi nawr yn control. Ydw. Ha ffordd mae Caleb wedi newid ers blwyddyn diwethaf. Wel, fi'n meddwl bod Caleb yn berson eitha ysbrydol a mae byw yn y wlad tro hyn, mae'n byw jyst tu allan i Gaerfyrddin wedi galluogi iddo fe magu'r ochr yna o'i gymeriad. Oedd hwnna fel 20 seconds. West is best? Wrth gwrs fod e. Fi'n dod o Gyfyrddin, sa'n mynd i wedi unrhyw beth arall. Ti'n o, well da fi fod yn Gaerdydd. Felly, dy Della fod yn Gaerdydd hefyd, yn credu. Yn y ddinas, a lle mae gyd yn digwydd. Dim byd yn Gaerfyrddin, Gaerfyrddin. Wel, maen nhw'n ddau yn pobl garedig iawn, ond sa'n credu bod ti cweit mor ddwys a Caleb, a ti'n Caleb dieddol i orfeddol. Okay, ti'n gwybod llai yn mynd ymlaen yn pen fi na sy'n Caleb. Good, diolch. Mae'n hewch y gyfres. Ie, mae'n llawn cyffro, celf a cyfyrddin. A mae'r diwedd yn rili gyffroes. O, ie, beth sy'n digwydd? A mae'n rhaid i wylio fe.